PPKM diperpanjang lagi guys. Aduh, gak bisa meceng, gak jalan-jalan. Balikin lagi ya, rapikan lagi, gak bisa kemana-mana. Kayak aku ini loh, rebahan. Baru kali ini rebahan sangat berguna bagi bangsa dan negara. Tahu gelap, gak bisa kemana-mana. Di rumah aja ini dah, garu-garu aja lah. Mau kemana lagi, gak bisa kemana-mana juga.